Good morning phungkaham friends jongnorokno haini hailam soko tini ani blogo blog onek din ni pore sang tini nukjak sinorok bai tamni himla je kali puja ni tain dini theke kalaimani lumoni kali puja dino bo lumjakno haibon tain din theke marangkha kyabon par poreo tabuk se mane tini pon se clear ang suyaku tikutung bai tutukui matong ke sorry haimina bagi bolor khlaimeng to kata ko kore haipon tab kisa sarangka phaika tini ko gari bo ke tabang sok baijagoro ko beregi parabo o jagani borok thangnai GB o Agartala GB o thangnai borok Agartala GB o bongno tlangoi aro bongni borok bai malari akoi kai pheke nogo phirok hinai ta ke tini running ni blog kisa nogui manai rok ani sorry hamsuyako haipona kaham ke ang tamsanai kaham ke sut khai phunung manglak yang buriwi sorry hamtai ya gari ma tongnai je gari tongo nongma swngnai kisan ro ke kokori friends jong naitok ni tini ni blog okay phaijang tabuk bo para sok paijak parani abahawa nog rok busuk bang busuk tong abo kisa nokhori phunugana ke naitok ni bwskang tini rok hai ko naidi beregini para busuk tor amto yang haino busukusi para to modu kotorno aro gijer saf tong kaisa kai ko phaikya je thangnai borok phai tong lakhe bro Friends tahu sama kira Chandrpura je ang tuman borok asani mang blagon bagi borok ang pinan nogo tiket pai tong ta bus tiket tanah ni phaijak borok bus tiket tanah bagi thangi tongo nanya di Chandrpura tabo ko geyang gari kebang ma yang ke main road to phaijana bising je thang phone bisingo angka friends sang tabok nokor kauroni Chandrpur ni tabor nokore hapchinai yang town bisingo taboro sokpaikya jibu thana hin tongmani a jaga ni borok suti nai phaikya thainai tabu yang ko bong baso sokpaijak bong baso direct ma phaliso bong baso tongmani ke yang ko TRTC CNG gas tongmani abuni opposite side ta ke aro tabu phaiso ke borok malai ya kuine koyekta haino ko pogro sala kini sung nokos naita bisiler ya tajung tiang aja ke haji nong bus ni jaga puno kena or kisa orang jaga bahai di sini jaga area yang mai di
Tabukhe oro phajak hain tongmasai gas daina masa hune tiati siwa phajak gas danan bagai thakborogo somoi rok sotong mamla bon bagi gari phone logi man bon bagi hain tongmasai dai ke dai sampai tongmasai ani ke gas danan nero phimani tukun se motamoti line kolong mah gari nah ada yang anu kulo ko betong ke rumah gari obe sikere tong flaman ni mantap oke friends gas tanya karan ta ke friends finally gas daba kya gas daba ya koi tabuk thangai tongo gurkha bostigo bong ni brok ayengo tongo angke mani kaisara jengai tongo ar mani kaisara nya bagai thangai tongo gurkha bostigo Sudah lanyanya. Sudah yang left side lama. Left side. Kita sampai ke Gurkha Bosti ni area wo kita go habnai ogoli wo gari fight wayang lama road cikon single road bon bagi thang mai back sama khai grasine kai tabuk kai thangi mangkha road pura single bla tabuk so ke fandilora Gurkha Bosti ni goli para bisingo ek brick bisingo nok bang mana ro faji kenang nak puno kan yang beskang teh angkat aja ku yang go nok bang mani ro kabang ma building nok kama buin simi nok kam sini nok ke sitrama ke yang je mani borok rok thangjagu wang bajingni last ni nok building got habjak borok ara mandiri ke toglogin firung nai ke borok ara maniri rena bagai thango robai pakin kana noko sini taw jagani ar pakya borongji baso tongmane basa ni borok rong tlangke noko soke pakya taisima phaibina ko agulibo noko thangangka tungmani tonga jaga karikya onok khasaka onok kalar na thukjaka yang pura wansamang haipenosin borok tongo yang bo motamoti sin borok bo 100% bang yang gazeng tabuk aroni mani roga koro baya koi phaikya phiroi dong tabuk jaga thangmare bongni basawa ke hanya sokoi pika taisa ro bong basawa ayang thangai phaikya ke sarego je phainang muni phain nangliya cancel khaimar ga bongni bo samung sayabla bon bagai or bong no tip no pur bong ni ret na jasinai te porkin ga mai to oro no masa sinai bong ro mai sa de oro no kudi no to ba oro sawi koi sapung khaisinai ga bong no go tabuk apgana or ki sere thai mu khar sugana kolom tin marang suka tung mani
ke bongni oko naide oro ko wan sorok samung khai tongo amko bong building bong basa tongo namata gate komote hamnai oke nogo habran daw nog ha kise res khaigra na friends thanks oke thanks kise thandang shu oke tabuk ang bisinga hapai ke oro pentola asung matong baju kolomani makharo suya kuina ka ke bongi nok naidi aro borong basa tongmo nok mane asa kebang ma tam mani kebang ma dajak koplong oke friends ang tabang oro sapajak IGM hospital ganawo ani kulukong kangke tamsko minister ni quarter kulukong ke minister quarter tongo bong quarter ganawo kaisa asuk janai chai ko bahai am hai asuk janai tongoro ga jaga tongmani helaro abo mane angnong saun puilao saimia bulka bong ni basa baraya bong ni jini nok no ke boro aro tabuk tong laita bong jati gustro ko malai kok salai tong ke kisa jora regara de tini sapung ni pano nong no khai no khaisewa nang sauta ke to ko kore bar tai kulia jadba hailia haini jangma ka haini ko sirka sapung tong nang hinne ke boro tongo tomang selasoka mayar chakha bongra no selasoka nei tabuya kisa oro kisu no boro nang bulaga to tong thongma hengo jaga place doro pere jani phagata ke nai jaga place bahai traffic point ekbri borok jam noro bo daily no amka IGM hospital guys helamani ara botong thogya koro phonda kisa haina kok side tong phaina hane norok bai haike tor kisa jaga tong thogla asogoi tongan sare go gete borok jam o jaga mane morning walk khaileuta horni bo morning walk khayo fungni morning walk khaileuta ro ga thangani prai tabuk ko sar tine tam ta chaita rok da tam no saimia chaita tangmi mana na thana selaso ganer oro atuk tong keta thana hainai ma sokai pinai yango aguligo thana ke basa songa tum nai sono gorfi khaini bage khana ka pura phunga je sokai nai phungni sar saita ose sokai nau ke gonda lama sini nok ni phaina ni gangke prai nokana ni sar saita ro nokana lai ta ke sokai yang tin time ठीक है खाना बहायने सागत बिनाय जा गुलिगो से सेलासिउ आगि गारि चालगे पुरके आगरतला बस थानानि बखा खादुं खाजा दाबो गारि चालगै आगरतला न तामदन सामु नांगिया से सेलासिउ फाइनेन्स मुजुंलिया तांखबा रां बायता रां से तो मा गलायु फाइने मुजायबो मा फायु रां नि बागैबा नै का को करे खाना बहायनाय नरक नगै मानफिरानो nan blog advance nong ska kana bagul paine ke sono gorbi khaimani bo jaga khain ro abo nogoi manan ka friends sing tabu no khonang ka borok bo phaibe ke ora tabu gari ka jamang no ke sing tabu nong khlai sine o jaga ni direct thangna sine nogo Oke, edisi khumulungo sokya. Otaga bro sareng ni banta kisa magi jeng rupainya hane. Ha bajak thangai jong. Khumulung bazar. Oke, ang mo nai nai kana tam magi teng mana. Kelai dog do mana magi jeng kan matong nai nai kan. Hari ke friends magi jeng bisa pai le kan aro.
Finally nogo sokbai ke ang tabuk tirok tukui musuyakai fresh ngi manakha kolom mani je makhang gami deherok ekbre mangsuka bon bage tongmale phaikar matugo phaike nogo bukhanai sin thok phuli eta haino hopui naka ka baheng jaka tini ni blog norok chajak mani chajak ani comment khainan ta pok di comment khaidi comment khai sadi sayako edit khaimarok video shoot khaimarok sama sayano sadita ang norok saimana ketal ko YouTube channel khulungmani blog khaina wasuk rengya kok sana wasuk pala khangya ko just practice khaima haisi ko mo rengsugya ko norok nukna ani September maso se khulungmani ke tabuk October November 2 mas siko matro 2 mas pe bosulang na ba ka abon channel bo tam thanai subscribe bu pariya nini views bo thangya hang tokta ke bon bage kise help khaidita je sijang nukjarong nai tong ke please comment o kisa sai phurungdi baki khai nang bote ke ngana kai takasa je ketal tong ro please ana kisa support khaidi an channel subscribe khaiye bell icon on khaiton kai aste aste sa sabanta ani channel je tam thanai edit khaimaro nin kok samaro aste aste ngana tab kisa ketal khuba jotono ketal pile ko mahayung kok kor mothong ta ke asuk kok saibai friends mai ba kujuka an blog no oro mathak china khana ni blog o marai peri taisa khana bahai nai augli thangbai pinai ke asuk kok friends jotono horka ham tata